ground to reality. Because ubomi bumanyana. Ubomi manyana. Bumanyana ubomi to the point of ba inhloko zethu silapha sonke sigcwele ulwazi. Sigcwele ulwazi. Njengoba silapha sigcwele ulwazi unalo. Mhlawumbe umnye nale verse sishumayela benoshumayela ngcono ngenxa yolwazi. But we can't really show it in our lives. As much as basigcwele ulwazi kodwa asikwazi ukulibonakalisa bomini bethu. We can't put it to practicality. We are full of theory. Amen. And as much as we can be accurate in dissecting the scriptures and rightly divide the weight of truth, but kunelizwe likamoya elimanyana. Kunelizwe likamoya. Because kufuneka ube ne voice nakulizwe likamoya. Kufuneka ube yi legislator nakulizwe likamoya. Yes, sir. Yes, sir. Now, as I was learning when I was studying this story of Elijah, ndifumana into yobangaba uElijah njengoba apha ezawubuyisela kwakhiwa kwealtara. Altara seyichithakala nje kungenxa yoba kwathi ngexesha lokubusa kuka-Ahabi noJezebel uIsrayeli waphetha introducewa kwabanye othixo bakaBhaali. And Israel was divided into two. uJuda wasibona emeyedwa, uIsrael wasibona emeyedwa. Because the altar was null and void. So apha ke ngoku xa ndifunda lento Thunzana ndifumaniseka ukuba uElijah ngexesha athetha nabaprofeti bakaBhaali ababizayo, ubabiza baze kweyabo ialtara naye ame kweyakhe ialtara. Abeseqale banikeza ithuba lokuthi bona mabaqale benze ngokwesibingelelo sabo. Because isibingelelo sikaBhaali ungasiboni sifeyila namhlanje ucinge besike safeyila izolo. Xa ujonga i-track record yalo sike sasebenza isibingelelo sikaBhaali. Bake bawukhwaza umlilo waresponda wedla. But ngale mini ke ngoku badibana nomprofeti uElijah, umprofeti kaThixo, umprofeti oke wathandaza imvula ayanetha for iminyaka emithathu. This prophet, lo mprofeti umazi uThixo ngendlela zonke, umazi uThixo engumlilo, umazi uThixo edesert, amazi uThixo elilizwe lipholileyo.
Angamaze nguThixo dramatic qha uyamazi naxa whispering voice. Yamanje ungayisebenza banguye lo. Njengona ulindele indoda enezwela ukhulu ezawuthetha. Thehlile. So badibana nendoda eyazana noThixo ngeenkalo zonke. Nawo banikeza ithuba loba mabaqale bakhwaze kowabo uThixo. Implementa i-pattern yabo ngoba isibingelelo ngesibingelelo sine-pattern yaso. Akuvele kukhwazwe nje, but there is a pattern that must be implemented. Hlala phansi nandoyikisa. Ba-implementa i-pattern yabo. Andisungena kuye nxa kuphunzane bese ngakho ixesha. Ba-implementa. Bakhwaza. Aka-respond. Bakhwaza. Aka-respond. Now when ya uvakala ehlekisa ngabo uthi mhlawumbe usesendleleni kaniphinde nikhwaze. Bakhwaza aka-respond. Why engarespondi eqhela uresponda? Kungoba kubadibene nendoda eyazana nereality engagcwelanga nje itheology. Before le ndoda ibakhwazise uThixo wabo, yakala yenza i-disconnection kwele mimoya. Bathi bayakhwaza no network. No network. Bathi bazama ufaka uMTN, no network. Bathi bazama ufaka uVodacom, no network. Ngoba kufika indoda engagcwelanga nje itheology kodwa yazana nereality. Khale pali. Yes, bakhale pali. Uthi mhlambi he's still relieving himself. Call him again. Kanti uyayazi ba i-problem ayikongava kwakhe, but i-problem yi-network ayiconnect. Sengathi nakweli xesha lethu kungavuka abantu abagcwele itheology kodwa bayi-understand ne-reality. Bakhwaza respond. But hayi pheleleni xesha iyamithe problem yabantu abakhwaza umlilo. Kanti umlilo ukhwazwa, umlilo uya-attractwa. Umlilo uzawuva apha uEliya akawukhwazanga umlilo, but wenza ngokwephethini esesandleni sikaThixo. Wathatha amatye ayi-12, kanti ethatha amatye ayi-12 ujonge kwiphethi wabeka. Wathatha inkuni, kanti ethatha inkuni nje akathatha inkuni ujonge kwiphethi, uimplementa iphethi. Ngoba umlilo owawuzawehla
wawuxhomekeke kwi-assurance yokuimplementwa kwala pattern. Umlilo wawuzakwehla ku-Eliya wawuxhomekeke ekuchanekeni kwepattern. Uba ngaba ipattern yayingachanekanga nangona enoThixo manyani wayengazuresponda ngomlilo, because uThixo uresponda kwipattern akarespondi kwivoice ethi fire. So you need to implement the pattern, and the God of fire will respond with fire. Ndike nathi apha kwamlamleni nathi usezawuqinisela ukhwaza umlilo, qinisela ubundulu silale ngawo ukhwaza umlilo. Yini sesikhwazeka ngayo? Because umlilo awehli kungekho offering, kungekho sacrifice. Umlilo awehli kungekho sacrifice. And when you read in the New Testament, the Bible says, imizimba yenu mayibe lidini elikholelekileyo. So your body must be a sacrifice. And when your body is a sacrifice, you will attract fire automatically. You don't need to call fire when your body is a living sacrifice. But fire will follow you wherever you go, because you are there living sacrifice. There is no fire without a sacrifice. Because umlilo awukhwazwa, umlilo uya-attract. Your body must be a living sacrifice, and fire will follow you wherever you go. Akuzubakho sidingo soba uthi umlilo, kodwa baseqaleni kwakho bazawutsha ungawukhazanga, ngoba you are the living sacrifice, and the sacrifice attracts fire. Senior yam. Kalomkhulu ukhonza amaxhego mna ngaphambi phansi akaphakami into ezilweni noma selivuka theni. Ngivela ndine noma bengaphakami. Okuyangiphazamisa ukuphakama kwamanje. So wahomba wenza trench. Wayenza i-trench ngokwe-pattern ayinikiweyo. Wabe sethatha a bull, wayikhatha, wayifaka esibingelelweni. Emveni koba eyifaka esibingelelweni, wathi makugcwaliswe ijars with water. Kugalelo. Lithi iBhayibhile kwagalelwa kulomgodi. Indawo yonke yagcwala amanzi. Kanti akagcwalisi nje amanzi, wenza according to the pattern which was revealed to him. Yena akenzi lento ababona yenza apha emhlabeni, kodwa uhlanywa ipattern esezulwini, ngoba kuyadipenda lento yenzayo emhlabeni. Ingabe uyenza uhlanywa yinto oyibonayo ngasentla.
religious nje. Religious. Fana nje abaprofeti bababhala religious. Now let's go back in. Wabe sethandazo. Sithi oh Nkosi. Hear me Lord. Abakwazi ukuba nguwe wedwa uThixo. Wenyaniso. Maniproveke namba ninguye nomkhonzi wakho. Because into esenza sibe ngabakhonzi ayizosuthi namatayo siwafakileyo ukuba ngaba sisayigcinile nayo iphethini esayinikezwayo. Kukhona noba uqhubekeke kanti iphethini oyinikwayo yawakudala. So hamba usenza nje ucopy and paste awusaqhubi according to the pattern ngoba sawufuna ukugcwala abantu ude walahla ipattern uthi ndive kwaye basuba ndiguye umkhonzi wakho ngoba ngiyigcinile ipattern yakho nayi-executor successful. Nayi-executor successful. Ubalekile ne-execution. Usengayigcina ingayiluzi shape, ingayiluzi quality, kanti ukuza ibhuda ku-execution yayo. Ithi iBhayibheli uThixo waphendula waresponda kulaphethi wachisa kwanto kwanamanzi libegcwele iBhayibheli kwavela kwabadry kwacha namatshe ngoba uThixo womlilo urespondile kwipattern that was well executed by the man from God. Indoni altar. It is a place where divinity meets humanity. An altar, it is a place where divinity meets humanity. And an altar, it's a place of encounter. It's a place of transformation. It's a mountain of transfiguration. Let me tell you how. The moment you drop it to the altar, I say your money, but this is a place of transformation. But the moment you drop up the altar, I say your money, yachika, ibe kumnikelo. Ngoba ifike kwindawo yoguqulo lwezinto. Mamela, kasityisa iHoly Communion. Ndihamba ndipheke kwaShoprite, ndifike ndithenge iGrape Kaiser, ndikhangele neYitsamo. But the moment ndifika kwi-altar, this is no longer Grape Kaiser, this is no longer Yitsamo, but this is the blood of Jesus. This is the body that was laid for you. Altar. It's a place of transformation. Simeke nyawo ngekasola khe uzothandaza.